O Herr, o Herr, wat fir e Stuwwschgiewekiet hues du gewählt! A wat fir eng Flut vu räichlecher Gnod hues du bevëllekt! Du hues all d'Häerzer wéi zu engem eenzegen Häerz matenee verschmëlze gelooss an all d'Séilen zu enger eenzeger Séil matenee verbonnen. Du hues beweegungslose Kierper Liewen a Gefill ginn. An du dech leiwer Bewosstsinn vum Geescht geschenkt. Duerch déi leichtend Strale vun der Sonn vum Allbarmherzegen hues du des Stëbsatome mat sichtbarer Existenz bekleet. An duerch d'Welle vum Mier vun der Eenheet hues du des winzeg Drëpse befäegt, héich ze schloen an ze dauschen. O du Allmächtegen, deens du engem Stréihallem d'Muecht vun engem Bierg gëss an e Stëbsgäerche befäegst, d'Hellegkeet vun der stralender Sonn erëm ze spigelen. Schenk eis, schenk eis deng zäertlech Gnod a Gonscht, fir dass mir eis erhiewen, fir denger Saach ze déngen an eis net virun de Vëlker vun der Äerd schumme mussen. Abdu'l-Bahá.